Evet, merhaba Haftaya Bakış izleyenleri. Hepinize Haftaya Bakış programından kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Merhaba Önder Bey. Merhaba Can Bey. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii önemli konularla başlayacağız. Aslında bu hafta Erzurum'da kış turizmi açısından, kış sporları açısından, kayak açısından bu hafta içerisinde, yani önceki hafta içerisinde bahsediyorum. Çok önemli gelişmeler oldu. Bir yandan Erzurum'un umutla, büyük bir heyecanla beklediği kar geldi. Yeterli yüksekliğe ulaştı kar seviyeleri. Diğer yandan Sömet okulların tatil olmasıyla birlikte Erzurum Palandöken Kayak Merkezi gerçekten cıvıl cıvıldı. Ama tabii burada bu işi zevkine yapanlardan ziyade Erzurum'un kayakta yapmış olduğu etkinlikleri biz çok önemsiyoruz. Spor adına yapılanları, kayak sporu adına yapılanları, yapılacakları, daha doğrusu kayak sporu ile ilgili neyi başardığımız konusunda ve noktasında ne yaptığımız bizler için çok önemliydi. Biz de geçen haftaki programımızda bir yandan Türkiye Kayak Federasyonu Erzurum İl Temsilcisi'nin çok da başarılı olmadığını söylerken, diğer yandan Erzurum'da bir kayak kulübü olduğunu ama bir kayak kulübünün öyle çok da başarılı bir çizgi çizmediğini, çok da böyle başarılı işlere imza atmadığını, sadece çok güzel kayak kulübünün çok güzel mangal yaptıklarını ve harika bir şekilde dağda dağın imkanlarından faydalanmanın haricinde herhangi bir etkinliklerinin olmadığını, zira kayak sporunda, kayakta Türkiye'nin önemli bir başarısının olmadığını vurgu yaptık. Tabii bununla ilgili birçok telefon aldık, birçok mail aldık. Erzurum'daki dağ ve dağa dair, kayak sporuna dair, kayak sporunun üzerine birçok görüş, düşünce, eleştiri belirten insanlar oldu. Bizi birçok telefonla arayan, kayakta olmamız gereken, kavuşmamız gereken başarı seviyesine nasıl kavuşacağımız yönünde birçok telefon görüşmesi, mail trafiği yaşandı. Ama tabii dediğim gibi geçen hafta çok önemli etkinlik yapıldı. Hala şu anda da biz programı yaptığımız zaman da bu etkinlik devam ediyor. Snowboard yarışları, dünya snowboard yarışları Erzurum merkezli Palandöken Kayak Merkezi'nde yapıldı ve bunun haricinde atlama kulelerinde yine bir şampiyona düzenlendi. Tabii bunların bir genel yapısını ben spordan anlamam. Sen spordan anladığın için ben gerçi olayın, konunun özünü biraz özetledim. Sen ne düşünüyorsun? Kayak sporuyla ilgili Erzurum'da kayakta gelmemiz gereken hem fiziki hem sportif açıdan gelmemiz gereken nokta açısından ne düşünüyorsun? Şimdi Can Bey, öncelikle programa başlar başlamaz öncelikle Arfin'de şu anda karadan ve havadan operasyonlarımız devam ediyor. Zeytin Dalı operasyonuna katılan tüm Mehmetçiklerimizi Allah muzaffer kılsın. Amin. Amin. Evet. Allah yardımcılarımız olsun. Bizler de oradaki Mehmetçiklerimiz gibi her an, her dakika, her saniye orada gidip Türk ordusuyla beraber bir nefer olarak hazırız diyoruz ve orada ordumuzu Rabbim muzaffer eylesin diyerek konuya girmek istiyorum. Güzel, evet. Cem Bey, Erzurum 2011 yılında kış üniversiteler arası kış olimpiyatları altında birçok müsabakaya katıldı, yarışlara katıldı. Erzurum'un ve Türkiye'nin en büyük sorunu bence burada kayakta sporcusunun olmaması ve sporcuyu yetiştirememekte. Erzurum'da bir kayak kulübümüz var. Yıllardır böyle eskilerle sohbet ettiğimiz zamanlar öyle isimler sayarlar ki bu isimler dünyada başarılar elde etmiş. Atlama kuleleri yok ama tahta barakalardan yapmış oldukları kulelerden atlamalar yaparak dünyada başarılar elde etmiş, sporcular yetiştirmiş bir şehirdeyiz ve Palandöken Dağı yıllarca sporcu yetiştirmiş ama Türkiye Kayak Federasyonu'nun son 10 yılda, son 15 yılda sporcu yetiştiremediğini görüyoruz. Erzurum Kayak Kulübü'nün sporcu yetiştiremediğini görüyoruz. Aksine bundan 10 yıl önceye kadar, 15 yıl önceye kadar belediyeler, resmi kurumlar ya da ailelerimiz Palandöken Dağı'na ve kayağa bu kadar daha
seven, kayağa giden aileleriniz yoktur. Erzurum'da belirli ailelerin biraz daha zengin sporu olarak bildiğimiz kaya, zengin ailelerin çocuklarının katıldığı bir spor olarak görüyorduk. Biz o zamanlar sporcu yetiştiriyorduk. Ama geldiğimiz şu noktada 2017-18 yılında görüyoruz ki yani 2010 yılından sonraki süreçte belediyeler, resmi kurum ve kuruluşlar, birçok şirketler dahi kayak sporuna önem veriyor, özen gösteriyor, sporcu yetiştirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama geçmiş yıllarda kayak sever az, kayakta başarı fazla. Şimdi kayağa giden sayısı çok fazla ama sporcumuz yok. Biz her ne kadar olimpiyatlara katılsak da, yarışmalara katılsak da biz Türkiye Kayak Federasyonu'nun başarısızlığından dolayı, çünkü Türkiye Kayak Federasyonu görevini tam icra etmiyor diyeceğim. Bunu hiç çekinmeden söyleyeceğim. Çünkü gelinen noktada başarı oranımız %0'ların altında. Girmiş olduğumuz müsabakada birincilik yok, ikincilik yok, üçüncülük yok. Başarı elde edemiyoruz. Bunun sebebi de ne? Sporcumuzun olmaması. 2011 olimpiyatlarında hep düşünmüştük. Atlama kulelerini yaptık ama buradan atlayacak sporcumuz var mı? Yok. 2 sporcumuz vardı hatırlarsınız. Evet. Bir tanesi de atlamada kaza sonucu ayağını kırdı. Dün bir bilgi vereyim ben sana. Şimdi takip ettim şeyden. Sen devam et. Yani bir sporcumuz dün yapılan atlama yarışmalarında dereceye girmiş ve olimpiyatlara katılmaya hak kazanmış. Sadece bir sporcu. Yani sporcu yetiştiriyoruz. Türkiye Kayak Federasyonu, bundan önceki Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Sayın Özer Ayık Erzurumluydu. Biz Özer Ayık Beyefendi'nin Erzurumlu oluşundan dolayı onur duyuyorduk ama Özer Ayık Bey'in de bir başarısı yoktu. Yani Erzurumlu olmak, Palandöken Dağı'nı sırtına vurup ya da sporcuların her birini yetiştirecek değil. Bugün Erol Yarar, Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı, aynı başarısızlık devam ediyor. Yani federasyon başkanı değişince sporcu sayısı artmıyor. Çünkü Kayak Federasyonu'nun bir şeması var. Bir yönetim kadrosu var. Bu yönetim kadrosu sporcu yetiştirmekten ziyade Türkiye Kayak Federasyonu'nun bayrağını bir yerlerde asılı tutalım. Türkiye Kayak Federasyonu bir yerlerde varlık göstersin ama başarı önemli değil. Evet, biz Erol Yarar Beyefendi'ye de söylüyorum. Bundan önceki Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı hemşerimiz Özer Ayık Beyefendi'ye de söylüyorum. Özer Ayık ve ardından gelen Erol Yarar Başkanı'ndaki Türkiye Kayak Federasyonu Türkiye'de başarısızdır. Başarısızlığını da her yarışmalardan sonra zaten derecelerden görüyoruz biz. Bu sadece Erzurum'da mı? Hayır. Kayseri Erciyes'te dahil, Bursa Uludağ'da dahil, Sarıkamış'ta dahil, işte İzmit Kartepe'de dahil, her yer dahil. Türkiye Kayak Federasyonu görevini icra edememektedir. Bunun suçlusunu da getirip Başkan Özer Ayık yaptı, Başkan Erol Yarar yaptı diyemeyiz ama bunların federasyondaki işleyişi güzel işletememesinin sebebinden, hani bir futbol takımında Cem Bey altyapı yoksa üst yapı hiçbir şeydir. Alttan futbolcu yetişmedikten sonra üstteki profesyonel takıma, eğer ki futbolcu yetiştiremeyen bir kulüp diğer takımlardan transfer ederek başarı elde etmeye çalışır. O zaman yarın öbür gün halterde Naim Süleymanoğlu gibi, Allah rahmet etsin, Naim Süleymanoğlu gibi, işte güreşte Azerbaycan'dan getirdiğimiz güreşçi gibi, atletizmde Mısır'dan getirip Türk vatandaşı yaptığımız atlet gibi yarın Avusturya'dan, Rusya'dan kayakçılar getireceğiz. Bunları Türk kimliği adı altında yarıştıracağız ki başarı elde edelim. Çünkü Türkiye'nin alttan gelen sporcu yetiştiren bir kulübü yok. Erzurum'daki kayak kulübü. Kaç sporcunuz var? Kaç başarınız var? Bunu çıkın insanlara paylaşın. Çünkü yani Palandöken Dağı'ndaki karla siz sadece övünemezsiniz. Erzurum'un Cumhuriyet Caddesi'nde yaşayan esnaf da övünebilir. Dağ Mahallesi'ndeki Fatma teyze de, sanayideki Halil Usta da övünebilir. Çünkü o dağ Erzurum'da ve Palandöken'in dağı. O kar Erzurum'a yağan kar. Siz kar üzerinden siyaset yapamazsınız. Sizin yapacağınız siyaset, sizin yapacağınız başarı yetiştireceğiniz ve dereceye giden sporculardan özgüdür. Ama ortada dönüyoruz, hiçbir tane sporcumuz yok, yetiştirdiğiniz yok. Cem Bey'in az önceki tabiriyle çok güzel mangal yakarsınız, çok güzel alem yaparsınız. Bu şekilde
başarı elde edemezsiniz. Eğer bir başarısızlık varsa bunu da Erzurum'a mal edersiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim, güzel anlattın. Mustafa Kemal Atatürk demiş ya, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Yani sporcu hem zeki olacak hem çevik olacak, aynı zamanda da ahlaklı olacak. Sadece sporcu değil, sporu temsil eden, sporu temsil etme iddiasında olan ya da spora başarıyı getireceği iddiasında olan üst düzey yöneticilerin tamamının da aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı olmak zorunda. Şimdi Özer Ayık'tan geldik. Biz Erzurum'da zaten en büyük problemlerimizden bir tanesi Kayak Federasyonu'nun Erzurumlu bir başkandan seçimle kaybedilip Kayserili bir başkana Erol Yarar'a geçmesi konusunu biz zaten sürekli olarak gündemde tutuyoruz, tutmaya çalışıyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim Özer Ayık öyle çok da ayık değilmiş Özer Ayık. Zaten Özer Ayık bir adam olsa idi Özer Ayık'ın elinden Kayak Federasyonu'nu almazlardı, Erol Yarar'ın eline vermezlerdi. Erol Yarar çok mu yararlı bir adamdır şeklinde? Hayır, o da çok yararlı bir adam değildir. İşte dün snowboard dünya şampiyonası yapılmış. 97 tane sporcunun içerisinden bir tane Türk sporcu dünya sporcularının içerisinde, snowboardçularının içerisinde bir tane Türk sporcu dereceye girememiş. Demek ki ne Özer Ayık'mış ne Erol çok da yararlı bir adammış. Şimdi buradan hareketle şunu söyleyeyim. Tabii ki kulüpler, federasyonlar, sivil toplum örgütleri bunlar mutlaka insanlara birçok şeyler katarlar, birçok imkan getirirler. Yani işte Kayak Federasyonu Başkanı Erol Yarar ve Yönetim Kurulu mutlaka bizler gibi Erzurum'da, işte biz Erzurum'da belki kış sezonunda 40-50 gün kayak yapıyoruz ama Erol Yarar ve saz arkadaşları ben inanıyorum ki yılda 100-150 gün kayak sporu yapıyorlardır. Neden? Çünkü Kayak Federasyonu'nun imkanlarıyla nerede kar varsa, nerede kış varsa dünyanın ünlü kayak merkezlerine giderler ve onlarla ilgili de Facebook'tan, Twitter'dan, sosyal ağlardan bizlerle paylaşırlar. Alay ederler. Bu bir alaydır tabii. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada snowboard dünya şampiyonası düzenlenmiş. Snowboard dünya şampiyonası sonucunda Erzurum gibi tüm tesisleri çok mükemmel olan, Allah devlete zeval vermesin, Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde 2011 kış olimpiyatlarıyla ilgili su gibi para harcadı bu devlet. Ne için harcadı? Erzurum'da yapılacak 2011 olimpiyatlarında biz üniversiteler arası kış oyunlarında biz dünyaya karşı yüzümüz yere gelmesin diye su gibi para harcadık. Tabii ki orada birçok skandal ortaya çıktı. Yoktur skandal diyene atlama kuleleri yıkıldı, elimizde kaldı. Yeniden inşa etmek zorunda kaldık. Tabii ben şimdi 2011 öncesinde neler yaşandığını buradan tekrar sayıp dökecek değilim. Tabii canım, Özer Ayık ayık değildir. Erol Yarar da kayak sporu için çok yararlı değildir kardeş. İşte burada Palandöken'de düzenledik. Snowboard dünya şampiyonası düzenledik. 97 tane sporcunun arasından ya da bilmiyorum belki 97 sporcu katıldı. Bir tane Türk sporcu dereceye giremedi kardeşim. O zaman Erol Yarar, sen o koltuğu ne diye o koltukta oturuyorsun? Ne diye Kayak Federasyonu'na başkanlık yapıyorsun? Yani şunu söyleyeyim. Böyle bir 97 sporcu arasında bir sporcusunun dereceye girmediği, dünya sıralamasında dereceye girmediği bir kayak federasyonunun başkanının hemen şimdi derhal acilen ve birlikte kap. Yarından tezi yok, istifasını götürüp spor bakanına sunması gerekiyor kardeşim. Şimdi burada yarın Kayak Federasyonu'na başkan adayı oldu mu yine Özer Ayık'la Erol Yarar. Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın ben tekraren söylüyorum. Ben kendi yüzümü de yıkamıyorum. Özer Ayık da çok ayık bir adam değilmiş. Zaten çok ayık bir adam olsaydı 2011 gibi bir dünya üniversiteler arası kış olimpiyatlarını düzenleyen bir şehirde bunun üzerine bu önemli başarıyla beraber
Özer Ayık Kayak Federasyonu Başkanlığı'nı Erol Yarar'a karşı kaybetmezdi. Tekrar ediyorum, tekrar da fayda koyuyorum. Ne Özer Ayık ayıktı, ne Erol Yarar çok yararlı. Her ikisinin de Türkiye'de kayakla ilgili, kayak sporunun gelişmesiyle ilgili öncekinin yaptığı bir şey yok. Yeni gelenin de yapacağı bir şey yok. Su gibi ortada 97 sporcu arasından bir tane adam dereceye, bir sporcu dereceye girmemiş. Şimdi onun için şunu söyleyeyim. Tesislerimiz mükemmel. 97 sporcudan dereceye girerken Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu dereceye girenlere madalyalarını verirken eminim ki Sayın Valimiz de benim bu söylediklerime yakın bir şeyler düşünmüştür. Ama Erzurum'daki tesisleşmenin, Erzurum'daki kış sporlarının yapılmasıyla ilgili olan tüm fiziki şartların çok güzel olduğunu Sayın Valimiz gururla söylemiş. Ama ben inanıyorum ki Sayın Valimiz orada bu 97 sporcu arasında birinci, ikinci, üçüncünün arasında dereceye giren Türk sporcuları, Türk snowboardçuları, Türk kayakçılarını da eminim ki görseydi göğsü daha fazla kabarırdı. Şimdi onun için şunu söyleyeyim. Hemen şimdi derhal acilen ivedilikle Derekap Erol Yarar'ın Kayak Federasyonu Başkanlığı'nı bırakması gerekiyor kardeşim. Çünkü ortada açık, bariz, su götürmez bir başarısızlık var. Bu başarısızlığı kameralara poz vererek artı devamında Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber yapılan basın toplantısında Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşmalarını tercüme ettirmemek, çeviriyi yapmamak ama daha sonra mikrofonu Sayın Mehmet Sekmen'in elinden alıp durun biz her ne kadar çeviri yapmadıksa da ben sizin anlattıklarınızı bir İngilizce olarak bu arkadaşlara bir anlatayım şeklinde boş bir hava atmanın da kayak sporunu kurtaracak bir durum olmadığı gayet açık ve net bir şekilde ortada görülüyor. Şimdi buradan hareketle şunu söyleyeyim. Önceki yıllarda bir örnek vereyim. Kimse bana kızmasın. Benim görevim doğruları konuşmak. Önceki yıllarda bu yıl yani 2018 yılı içip duymadım ama belki yine vardır bizim haberimiz olmadı. Erzurum'daki belediyeler hem Büyükşehir Belediyesi hem alt belediyeler kayak sporunun sevdirilmesi, yaşatılması ve yeni sporcular yetiştirmeyle ilgili her yıl bir etkinlik yapardılar. Bu sene de mi var? Geçen yıl bir arkadaşım, trilyoner bir arkadaşımın oğluna, Yakutiye Belediyesi, trilyoner bir arkadaşımın oğluna, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir arkadaşımın oğluna, kayak kıyafeti, kayak en lüksünden alıp Yakutiye Belediyesi'nin verdiğine ben şahidim. İsim verecek miyim? Vermeyeceğim tabii ki, vermemem gerekiyor. Hatta ben arkadaşıma da şöyle dedim, utanmıyor musun sen ya? Sen çocuğuna Yakutiye Belediyesi üzerinden kayak kıyafeti, kayakla ilgili malzemeleri alıp çocuğunu bununla kayağa göndermeye sen utanmıyor musun dedim kardeşim. Bir daha sakın bu hareketi yapma, sana hiç yakışmadı. Şimdi belediyelerin yapmış olduğu, geçen yıllarda da söyledik kardeşim, Büyükşehir Belediyesi'ndeki üst düzey yöneticiler, Büyükşehir AK Parti'nin üst düzey AK Parti'deki il yönetimi, il yöneticileri, il başkanı ve AK Parti'nin il ve ilçe yöneticilerinin çocukları ve çok yakın akrabalarına kayak takımı, kayak malzemesi ihtiyacı olmayanlara bu imkanı sunarak bizim Erzurum'da, bizim Türkiye'de kayak sporunda işte 97 sporcu arasından 5 tane başarılı sporcu çıkarma şansımız sıfır kardeş. Şimdi biz bunları burada söyleyince ben biliyorum kötü oluyoruz ama doğruları söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Tekraren söylüyorum kardeşim. Olmaz böyle bir şey. Hem zengin hem çocuğunu bedava kayağa gönderecek hem de belediyeden bir torpil arıyor. İşte onun için buradaki durum şu. Kayak Federasyonu, Türkiye Kayak Federasyonu Erzurum İl Temsilcisi. Geçen hafta bir sürü bir şey söyledik. Biri aradı şöyle dedi bir kayak hocası.
Dedi ki Cem Bey, onların seninle, senin söylediğinle, onların kayakla, kayak sporuyla, kayak sporunda sporcu yetiştirmeyle, kayak sporuna emek verenlere saygı duymayla ilgili Türkiye Kayak Federasyonu Erzurum İl Temsilcisinin ve Kayak Kulübü Başkan ve yöneticilerinin kayakçıya, kayak sporu yapana, daha önceden kayağa emek verenlere saygı duymak gibi bunların bir kaygısı yok ki. Boşuna söylüyorsun dedi. Onun için buradaki konu şu, kayak konusunda sadece fiziki manada değil, sporcu yetiştirme manasında, kayak sporunu tabana yayma konusunda, Cumhuriyet Caddesi'nde ya da işte Erzurum'un en lüks konutları nereyse, o en yüksek gelir düzeyinde olan ailelerin çocuklarının ne derece, ne kadar kayak yapmaya, kayak sporunu öğrenmeye hakkı varsa Şehitler Mahallesi'nde, Hilal Kent'te, Beypınar'ında, Kevafor'da, daha bilmiyorum işte birçok köyde ki çocukların da kayak sporu yapmaya, kayak sporuyla ilgilenmeye ve o sporu öğrenmeye hakkı var. Eğer sosyal devletsek ki öyleyiz, eğer hukuk devletiysek ki öyleyiz, eğer devletin imkanları her vatandaşına eşit olarak sunuluyorsa, sunulacaksa, sosyal devletin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu ise belediyelerden istirham ediyorum. Öncelikle Büyükşehir Belediyesi'nden istirham ediyorum Sayın Başkanım. Kayak malzemesi aldığınız ve kayak malzemesi verdiğiniz çocukların Allah rızası için bir alıp listelerine bir bakar mısın ki o çocuklar gelir seviyeleri nedir? Bu çocuklar kimdir? Bunlar kimin çocukları? Burada kayak kulübünün de büyük hatası var Cem Bey. Yani kayak kulübü çıkıp bununla ilgili bir benim görevim. Şimdi Cem Bey, kayak kulübüne bakıyorum. Dün bu hafta içerisinde geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda kayak kulübünün şöyle yönetimine baktım. Yani yeni göreve gelen yöneticilerine baktım. Bu kişilerin hangileri yıllar önce kayak yapmışlar? Hayır, yapmayın ya. Bu şehrin kaderiyle oynamayın ya. Az önce her ne kadar Erol Yaran istifa etmeliyiz diyorsak ben şunu da iddia ederek söylüyorum. Kayak kulübü, Erzurum Kayak Kulübü ve yönetimi ya işinizi düzgün yapın ya da çıkıp orada kayak kayan insanları izlerken karşılarında ayaklarınızı uzatıp mangalınızı yakıp orada alem yapmakla bu şehre zarar veriyorsunuz. O kayak kulübü eğer ki Erzurum Kayak Kulübü adına hizmet edecekse hizmetini ya yerinde yapsın ya da istifa etsin. Bu şehre zarar vermeyin ya, yazık günah ya. Tamam. Yazıktır bu şehre. Şimdi çok uzun oldu bu konu. Gerçi yine dağla ilgili konuşacağımız bazı bölümler, kısımlar var. Şimdilik bu konuyu burada kapatıyoruz.